Importante pa pueblo sa kon pa usa e tools nan ku ta disponibel for di hopi tempu kaba riba lokual ta e departamento ekonómiko. Mi ta papiando kinan di e app di kanasta básiko ku yama Kòntròl di Preis. Bo por download e riba Google Play òf tambe riba Apple Store i asina ei bo tin un diferente opshonnan ku bo por usa pa asina ei bo por kontrolá e produktonan pa bo mes. Mi ta kere ora nos hasi esaki, esaki ta trese preshon riba lokual ta e negoshinan ku ta bezig ta overprijs nan produktonan. I asina ei tambe ora ku bo ta but'é riba Facebook e ta trese un preshon i bo ta wak klientenan lo bai pa e lugar ku tin e mihó preis. Si nos hasi esaki nos tur huntu, mi ta sigur mas konsientisashon ta bin i hendenan lo apresiá esaki i lo bai kumpra na e negoshonan ku ta mas ekonómiko pasobra esaki ta hasi ku e plaka den bo kartera ta rende hopi mas. Ora di nos por usa e app ki dor di download e manera ku mi a menshoná kaba. Tin 20 kategoria di produkto den e app aki. I bo ta haña un portrèt huntu ku e kategorianan aki. Ora bo klik riba e kada un di e iconsnan aki, bo ta haña e ora ei ku e diferente markanan di e produkto. Ban bisa por ehèmpel si bo ta haña aros, bo ta haya, mi ta djis bisa algo, 30 produkto di aros, anto 30 marka, anto bo ta haya diferente kontenido tambe, bo ta haya diferente pesonan tambe i tur tin nan preis máksimo poni su tras. Esaki ta pa yuda kada konsumidor pa sabi kuantu e e negoshi mag di kobra pa lokual ta e produktonan aki máksimamente. Pasobra ya kaba nos ta haya dor ku mi a skibi diferente artíkulo, mi a buta diferente Facebook post, mi a haya hopi reakshon i tin hende ta pidi mi pa chèk pasobra tin sierto supermerkadonan ta hopi hopi karu. Anto mesora mi a tuma kontakto ku e departamento konserní, ku minister, anto a bai kontrolá e produktonan di kanasta básiko aki i inmediatamente a korehí e abuso ku a tuma lugar. Anto esaki ta algo ku pa pueblo sa tambe ku gobièrnu ta respondé, ku nos ta komo sirbidornan di pueblo nos ta atento pa esaki, anto inmediatamente si bo kontakt nos, nos ta tuma pasonan mesora pa esaki wòrdu koregí. E ta importante pa bisa tambe ku tin un opshon den e app tambe ku yama Makuto di Kompras. E Makuto di Kompras aki ta un lista ku ta kontené un kantidat di supermerkadonan, nan ta menshoná nan nòmbernan, i tambe un kantidat grandi di produkto ku no ta den e kanasta básiko i kiko nan kiko DIASI ta hasi ku ta e departamento ekonómiko, nan ta buta e preisnan ku nan ta kobra pa e e produktonan aki i nan ta highlight e preisnan mas ekonómiko i esunnan mas karo tambe. Ke men Abo komo konsumidor e ora ei por wak ku gobièrnu, e departamento ekonómiko ta provee un lista ku ta duna bo un bon idea kual supermerkadonan ta mas karu i kualnan ta mas ekonómiko. Tur esaki riba e app di DAC. Algo, un app ku ta fásil pa baha, mi ta kier den e era aki nos tur tin un smartphone, e ta fásil pa baha e app aki ku yama Kòntròl di Preis. Anto ora bo ta usa e app aki bo ta bira mas konsiente tambe kiko pa kumpra, na unda pa kumpr'el, unda ta mas karo i unda ta mas ekonómiko.